Halo Rail Fans Indo, dan apa kabar kalian semua? Semoga keadaan sehat, semangat, dan terus dilancarkan rezekinya. Oke teman-teman, kali ini saya ingin mengompilasikan tentang perbedaan sirine antara JPL 107 Mojo Palur dan JPL 114 jebres ya teman-teman. Dan seperti apa nih keseruan pada konten kali ini? Ditonton terus. Sebelum ke kontennya, jangan lupa like, share, dan subscribe.
Madiun Jaya dari stasiun Madiun menuju Pasar Senen. Mantap.